Abagusii baminto, ande onsi ase more, nyanchere nkwane ekegusii. Obotuko obogima abagusii nigo barina chibus chi'esukuru, narenge bosonga saa tano saa sita chia botuko aria mashauri, chibus chibegete omororongo chikomboire korwa chisukuru mbali mbali, chikoira abagusii state house. Bagende bachie gokwania Ruto. Mbuya, kogenda State House tari ekebe, ekiagera abanto mbare batana kogenda nonya Nairobi, abanto mbare batana gotacha State House, it's an opportunity yokogenda korora ng'aki ense eyio ere. Lakini nyanchere ntebe iga, abarai mbare bagotumeka egesaku kia omogusii bobe. Naende babekire emesingi y'ogosaberera. Abagusii ne chingaki tokwebeka amo, toagache egesaku gia ankio. Ruto ekero atagete gokwana nabagere, iga akorina endege ogenda bogere, ochia gokwana nabarabwo. Bogere ochiire oo ewiki eye yoka, Ochiire oo gose mara ishirini, korwa ewiki eria yaera noo are bogere. Ebinto biagachirwe bogere ndugu zangu mbatebie otare bogere Homa Bay genge ecity. Lakini ekero William Ruto atagete abagusii, inwe mwasanywa botuko saa sita korwa chinse inwe, mwarinigwa chibus omotienyi buna chiaccident chikare. Mwachaka esabari gochia Nairobi. Ituko ki kaa abagusii tore agache epresident kegotaka gokwana naintwe. Nero yarina endege yaicha mpaka gusii twaikaransa twamotebia yaya intotagete e value addition center ya soapstone etana koagachwa. Yaya suneka airport yare koagachwa ntoyetagete eirane. Yaya, epaara nere daraja iga echiiro yaitire abanto baito ere under national government, not even the area member of parliament. Epaara eri iga ere under KENHA, Kenya National Highways Authority. Erosiwe epaara eria abanto baito batige gokwa. Twamotebia yaya, e-industrial park nere yachagete kwagachwa Sironga gwachagete aye omonyene nkai yachiete. Eyunivasiti ya Nyamira ng'ai kwairete? Lakini bono twanarire, twarina chibus, twagenda Nairobi State House, twaegwa siringi hamsini, naende twairana na obotaka boria twarwete nabarobwo gusii. Naigure bagoteba ng'a gusii igo tobwate chikura mia tisa chioka, abamura aba mwabeka UDA, nabo bakorama egesaku kia omogusii isiko aria. Bagenda ase chikabira chinde, barame egesaku kiabo, beba ng'a barabwo tibari bagusii, bana goteba ng'a abagusii mbabwati nguru, abagusii babwate chikura mia tisa chioka, abagusii mbari kende, abagusii mbakonyara, na barabwo bare abagusii. Koagacha egesaku tari rero gose mambia, onye tobwate chikura mia tisa abasacha aba, Inki motairanera gusii, mochake gotebia abanto ng'a chikura tobwate echire chinke 900 buna mogoteba. Motakweregesta rende togoika 2027 torore chikura irenga tobwate, lakini bono nomonwe pepepepepe okoba moigotete. Ne chingaki omogusii toikaranse torengererie ninki totagete mambia. William Ruto ere noare oborai etano yaerire, onye kagochia koirana etano tinkomanya, nero nkoera ere, epresident ekobera oborai emiaka ikomi gatemete ase Kenya koreng'ana na ekatiba. Lakini koagacha egesaku kia omogusii, nigo kegotokonya kogamba emiaka yonsi ase ense eye. Ruto nagenda, oyo ogocha goika ache gotorigia ekiagera twebangire. Ki gekogera tokoonia omwando oito ase omosori bwe ching'ende? Yaani ng'a toragere rero, ntotageti komanya mambia ng'aki? Ee mbuya, chikura tobwate mia tisa, there is no problem buna mogoteba buna mogotorama, there is no problem. Ruto nkorware ekerogo aye Japhet Nyakundi. Aye nomobunge notagete obere buna chimia abere gose na emiaka 20, Ruto nkorware ekerogo there is no problem. Aye Osoro Ruto nkorware ekerogo after 10 years mochando toiyo. Two term eyio mogoteba ni sawa atapata, Lakini atatoka. Ng'ai egesaku kia omogusii kegotigara ekero Ruto achiire? That is the biggest question in the room. Yes. We have been, yani twaonigwe ase chisiringi 64 shillings tumeuzwa. Twachire state house ni sawa. Lakini rende tutamu eye yaino ekero yaerire 2032. Aye buna Japhet Nyakundi, aye buna Osoro, nkai otagete korora egesaku kia omogusii? That's the question. Gose nabo otagete Ruto kagocha twana gosaberera, epresident ende egocha gocha naende tosaberere, na onde nere ogocha tona gosaberera. Inki gekogera abasacha basoma? Inki gekogera omoibori osomie abana? Omoibori iga agwetigana asomie abana, abana aba betigana basoma, bache goseria obotaka sobo tibana gosaberera. Gaki rende intwe ki tore abana twakinire bono, nki totakwebwatera buya, toagache egesaku ki'omogusii, totige gosaberera? Mambia ekero epresident etagete gocha gusii, yarina endege, yateba nainche nkogenda nde koumera abagusii buna akogenda bogere. Lakini bono inwe mwana korangerigwa morakwere enchera, mwana korangerigwa abagaka abagotu mokona korina chibasi botuko saa sita, abande ba yaani bono mekono ki eye? Ah!